Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן נ ח, סעיף א', א נייע סימן, דאס איז סימן פון קרי שמע. Now some people would say פונקט פאר בין הזמנים maybe, אז מ'זאל וויסן ווען מ'דארף אויפשטיין. And some people say it's the worst time, ווייל די גלייך ווען מ'פאנגט אן ווילסטו אז די עולם זאל נישט פאלגן אדער מ'זאל זיך רעגן אויף די קינדער, okay, I don't know. בקיצור, איז די right time, finish ווייל די אנדערע די right time. זאגט די הייליגע מחבר, דיני קרי שמע ברכותיה, ווען איז די צייט אז מען זאל ליינען די אלע ברכות וועגן קריאת שמע? זמן קריאת שמע של שחרית משיראה את חברו הרגיל עמו קצת בריחוק ארבע אמות ויכירנו, די צייט וואס מען קען דאווענען איז פון ווען דו זעסט דיין באמערקסט דיין חבר אביסל בריחוק ד' אמות, ס'הייסט איינער וואס דו קענסט אביסל, ונמשך זמנה עד סוף שלש שעות, 3 שעה שהיא רביע היום, און מען גייט זען וויאזוי מען רעכנט די צייטן, און דאס ווענדט זיך אסאך אין די באוויסטע מחלוקת'ן וואס איז דא צווישן מגן אברהם מיט די גרא, ווען איז סוף זמן קריאת שמע, ווענדט זיך ווען מען רעכנט דאס, און מצוה מן המובחר לקרותו כותיקין, א מצוה צו דאווענען קרי שמע מיט ותיקין. פירוש, הא? ס'איז זייער צו דאווענען ותיקין. וואס מיינט ותיקין? דאס איז גראדע א never know. כ'מיין, איך געדענק נישט בעסער געזאגט. וואס מיינט ותיקין? ותיקין מיינט תלמידים, אויף אזא ותיק, יא, אזא יונגע. יא, דאס טייטש ותיקין. פירוש, אנשים ענווים מכוון המצוות. ס'מיינט, זאגט רשי, מענטשן וואס זענען מכוון מצוות, זיי דאווענען ותיקין. און בעצם מ'גייט זעהן די גאנצע די גאנצע ענין יא צו דאווענען ותיקין, what's די ענין ותיקין? ותיקין איז די ווארט איז וואס מ'איז מקפיד צו זאגן קריאת שמע פאר די נץ און שמונה עשרה נאכן נץ, that's די וואס מ'זוכט. איז בעצם דא צוויי ענינים, דאס הייסט די שאלה איז אפילו עכט וועלכע איז די עיקר. צו די ווארט איז אז מ'וויל דאווענען, אונז ווייסן מ'דארף דאווענען, מ'דארף סומך זיין גאולה צו תפילה, מ'דארף דאווענען שמונה עשרה נישט לאנג נאך קריאת שמע. אבער די שאלה איז פארוואס דאווענט מען ביי ותיקין? ווייל איך דארף קריאת שמע גלייך פאר ותיקין? צו איך דארף תפילה נאך ותיקין? און נפקא מינה לעצט יעצט זיין אויב איך ווייס, איך ווייס מען קען נישט אלעס צו אזא געדאנק. Okay, so דא שטייט אז זיי פלעגן דאווענען ותיקין שמכוון לקרותם עד קודם הנץ החמה. יא, just ב אפשר אפשר שטייט עס שפעט קומט עס אריין אפשר שפעטער but ס'דא א רב איז די רב ברענגט צוויי שיטות די צוויי שאלות די רב ברענגט אויף למעשה איז אז איינער וואס איז א דערהויבענע מענטש קען זאל ליינען קריאת שמע פאר די נץ אפילו ער פלאנט נישט צו דאווענען. לאמיר זאגן ער האט א שיעור, ער לערנט פאר גמרא און ער גרייט זיך צו פאר דעם און ער לערנט חסידישע ספרים, האט א גאנצע סדר וואס ער גייט טון, און ער גייט נישט יעצט דאווענען, ער טוט נישט אזוי, יא? שוין, איינער האט מיר געזאגט עפעס עפעס איינער עפעס א רעביש קינד, ער שטעלט זיך נישט דאווענען פאר פיר שעה לערנען, so אויב ער דארף פאנגט אן שפעט, אויב ער פאנגט שטייט אויף אביסל שפעט איז צרות, יא? but די לעצטע איינער האט איז זאגט די רב אז מ'זאל דאווענען קריאת שמע, ווייל קריאת שמע האט נישט דווקא מיט דווקא מיט אפשר שמונה עשרה. שוין, שואל מכוון לקרות מעט קודם הנץ החמה. פירוש, יציאת החמה כגון הניצי הרמון וואס מיינט כאילו ווען ס'קומט ארויף. כדי שיסיים קריאת שמע וברכותיה עם הנץ החמה, כדי זאלסט ענדיגן קריאת שמע און די ברכות פאר מיט די נץ, ויסמוך התפילה מיד בהנץ החמה. שוין, ומי שיכול לכוון לעשות כן, ווער עס קען אזוי טון, שכרו מרובה מאוד, איז זיין שכר זייער גרויס, און שטייט אויף דעם אז רבי שמיטה גייט ברענגען אז מובטח לו שהוא בן עולם הבא. שיעור הנץ החמה היא כמו שיעור שעה אחת קודם שיעלה כל הגוף השמש על הארץ. לאמיר זען, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן א', זמן קריאת שמע, וברכת קריאת שמע לפניה גם כן אין לומר קודם הזמן הזה. די ברכה זאל מען אויך נישט אזוי זאגן פאר די זמן, וואס? וואס דאס איז אז מ'וועט זעהן א מענטש בריחוק ארבע אמות וואס דו קענסט, א מענטש וואס איז ריגל עמו קצת, וועסטו אים קענען זעהן ווער דאס איז, הרגיל עמו קצת, כאכסנאי, איינער וואס שטייט איין לעצט ביי דיך, דאתי לפרקים ער קומט אמאל אמאל, דאי רגיל עמו הרבה, אויב דו ער איז ביי דיך אסאך, אפילו רחוק ממנו איז מכירו, אפילו ער איז ווייט פון דיך, איז מכירו, איז כאפסטו ווער דאס איז, ואם אינו רגיל כלל, אפילו קרוב לגבי אינו מכירו ווייסט נישט ווער דאס איז. ונקבע זה הזמן לקריאת שמע אף דמקצת אנשים קמים ממיטתם משעלה עמוד השחר. די צייט ווערט, וואס דאס איז let's say, לאמיר זאגן דאס איז א פערטל שעה נאך נאך די עלות, אדער איך ווייס 35 minutes פאר די נץ let's say, whatever די זמן איז, איז אפילו מיר אונז ווייסן, זאגט ער, אז ס'דא אסאך מענטשן שטייען שוין אויף אין די עלות, נאכאלץ דאס איז די זמן, ווייל די עיקר מענטשן שטייען דעמאלטס אויף, קרינא ביי בקומך מן התורה דלאו בדיעבד בדיעבד יצא, דלכן, sorry, בקומך מן התורה, דלכן בדיעבד יצא. באמת, ווייל ס'דא מענטשן וואס שטייען אויף בדעם בדיעבד איז יצא כאילו כמאמר סעיף ד' אזוי גייט שטיין דארט, מכל מקום כיוון דרום אינשי לא קיימא עד דיכיר אחד את חברו, ממילא ווארט מען ביז שפעטער וואס דאס איז עד שיכיר. ועוד, מפני שקבעו פרשת ציצית בקריאת שמע, דכתיב ביה וראיתם אותו, ביי ציצית, מען האט קובע געווען די עיקר ציצית איז ביי קריאת שמע, דאס הייסט אז א מענטש האט נישט, ליינט ער קריאת שמע, אבער די עיקר וואס מען דארף עס טון איז ביי קריאת שמע, לכתחילה דארף מען אויך האבן תפילין גייט מען שפעטער זען, איז ממילא דכתיב וראיתם אותו, מען דארף עס קענען זען, לפיכך קבעו חכמים זמן משיכיר בין תכלת ללבן, און דאס איז די זעלבע זאך והוא הזמן משיכיר את חברו בריחוק ארבע אמות. ביי ציצית שטייט דארט די, הא? יא, ס'איז די זעלבע משיכיר, איז די זעלבע ביידע מש זענען משיכיר, בין תכלת ללבן און את חברו. כ'מיין ס'איז דא עפעס א א ירושלמי וואס זאגט דאס בפירוש, כאילו ער זאגט די צוויי זאכן איז די זעלבע שיעור. okay. עד סוף איז געשטאנען דא אזוי, ביז די סוף פון די, ביז סוף שלש שעות, וואס דאס איז דריי יא, so דאס דאס וואס כ'האב געזאגט דא די צייטן, פון ווען איז דאס משיכיר בכלל? so ער ברענגט דא אין number one, ס'איז not כאילו אויפן מקום, whatever maybe, כ'האלט אפשר וואלט עס געדארפט שטיין אן אנדערע פלאץ, בקיצור די שיעור איז, וואס איז די שיעור? די שיעור איז, ס'דא וואס זאגן די ר' משה האלט ס'איז thirty five forty minutes פאר די נץ החמה, ער זאגט ער האט עס בודק געווען אסאך טעג, און די צייט איז בערך thirty five minutes פאר די נץ, so what's די חשבון if it's thirty five minutes פאר די נץ let's say, און די נץ let's say starts seventy two minutes, so ס'איז בערך כ'ווייס twenty five minutes after די נץ, בקיצור after די עלות עפעס אזא געדאנק, און ס'איז דא וואס זאגן ווייניגער ס'איז דא וואס זאגן ten fifteen minutes, somewhere in between, let's say twenty five minutes after די נץ איז זיכער יא גוט אז מ'קען שוין אנהייבן צו זאגן קריאת שמע, און sometimes איז נוגע פאר א מענטש, let's say אז א מענטש וואס דארף דאווענען פרי ער דארף גיין or whatever די מעשה איז דארף ער וויסן וואס די earliest ער קען זאגן קריאת שמע. עד סוף איז געשטאנען דא עד הסוף ביז די סוף פון די דריי שעה וואס דאס איז א פערטל פון די טאג. און לכתחילה זאגט די משנה ברורה אסור להתאחר עד אותו זמן, דו טארסט דיך נישט צוברענגן זאלסט צוקומען צו די לעצטע מינוט, דאס איז א שנות אליהו בשם הירושלמי. איז very חומרה'דיג די שטיקל, יא? ער זאגט אז א מענטש גייט דאווענען שפעטער, ווארט נישט ביז די לעצטע מינוט, פרוביר יא צו דאווענען פריער. שלש שעות, וואס איז די דריי, וואס מיינט דריי שעה ביז דארט קען מען לייענען קריאת שמע? שכן, קודם כל פארוואס? שכן דרך בני מלכים לעמוד אז, דעמאלטס שטייען זיי אויף, להכא קרינן ביי עדיין ובקומך. ביז דעמאלטס שטייען נאך אויף, און דעמאלטס שטייען נאך אויף די בני מלכים, די קינדער פון מלכים, הייסט עס נאך אלץ בקומך, ומונים אלו השתי השלוש שעות מזמן עמוד השחר, כך כתב המגן אברהם, פון ווען רעכנט מען דריי שעה? מען רעכנט עס פון די עמוד השחר פון די טאג פאנגט זיך אן, פון ווען די זון לעצט אפיציעל פאנגט אן ארויפצוקומען לעצט. דעת הגר"א משעת הנץ החמה פון די נץ, וואס דאס איז די normal חשבונות איז usually seventy two minutes later, ס'איז דא געוויסע לוחות וואס שטייט sometimes ninety minutes, they have ninety minutes before די נץ, they have a different type of חשבון, but usually it's seventy two. לענין תחילה אין נפקא מינה מזה, דבלאו הכי אסור לאחר כנ"ל בסעיף קטן ג'. so וואס שטייט דא? די קליינע מחלוקת דא איז א מחלוקת that made a lot of noise, באוויסטע מחלוקת אין כלל ישראל. יא, אלע זמנים וואס שטייט סוף קריאת שמע, סוף זמן קריאת שמע שטייט אייביג צוויי זמנים. שטייט מגן אברהם. נאכדעם שטייט די גר"א. די וואס איז די מחלוקת? מחלוקת איז ווען מען רעכנט די טאג. צו מען רעכנט די טאג פון די עלות ביז די ביז די צאת, צו אדער פון די נץ ביז די שקיעה. so ס'איז דא וואס ווילן עס צאממישן אז ס'האט צוטון מיט רבינו תם אויכעט אדער נישט, אבער בעצם ס'האט נישט צוטון מיטן צווייטן. ס'איז דא שיטות למשל דער לבוש, וואס דער לבוש האלט האלט אזוי ווי דער רבינו תם אז ביז ביז seventy two איז נאכט, אבער די שעות ווען מ'רעכנט די אלע שעות ווייטער רעכנט מען פון די נץ ביז די עלות. אלעס ווענדט זיך שטייט זיך אין עפעס א גמרא וויאזוי מ'רעכנט די גמרא, וויאזוי מ'מאכט די שעות דארט. so לאמיר מאכן די חשבון, אויב איך רעכן דריי שעה פון די מגן פון די עלות, seventy two מינוט פריער, גייט גייט עס גייט זיך עס ענדיגן סאך פריער. יא, ווייל די דריי שעה פאנגט זיך אן פון פון א שעה און 12 מינוט פארדעם. even though די שעה, even though זיין טאג רעכנט זיך גרעסער און זיין שעות גייען זיין אנדערע מין שעות אויכעט, אבער ס'הייסט אפשר נישט זיין פונקטליך 72 מינוט, ס'גייט זיין אבער פריער אייווי מגן אברהם. און לכתחילה זאגט ער ווייטער מיט זיין מהלך פון פריער. לכתחילה זאגט ער who cares, כאילו ס'נישט אזא גרויסע נפקא מינה זאגט ער, ווייל anyways מוז מען דאווענען פריער די קריאת שמע לכתחילה. אבער I think פאר אונז מענטשן איז דאס זייער יא אנדערע צייטן אזוי ווי הא? בימיני זאגט ער איז אז א גרויסע נפקא מינה ווייל אז מען שטייט אויף שפעט אדער מען פארשלעפט זיך איז א big נפקא מינה ווען מען זאל דאווענען. שוין. שהיא רביע היום, וואס דארף מען גראדע למעשה טון? איז דא זאגט ער אז ס'איז נישט הונדערט פראצענט קלאר, אבער שפעטער איז דא משנה ברורה, משנה ברורה זעט אויס אז די עיקר איז אזוי ווי די גר"א, אזוי איז דא אסאך וואס ברענגען ראיות אז די משנה ברורה, אזוי ברענגט די אגרות משה, אז די אז די משנה ברורה נעמט אן גאר אסאך מאל אזוי ווי די גר"א, און ער זאגט אזוי, אין מנהג רוב המקומות במדינותינו, רוסן, ליטע, און מנהג הישיבות איז אזוי ווי די גר"א מיט די גר"ז. ער ברענגט די די משנה ברורה, די רב, שולחן ערוך הרב אזוי ווי די גר"א. בעצם די גר"א אליין, איך מיין, אנטשולדיגט, די שולחן ערוך הרב איז דא א סתירה. ס'דא, די שולחן ערוך הרב האט געשריבן א פירוש, יא, א גאנצע זאך, וואס איז די הלכות. שפעטער האט ער געשריבן א סידור. א סידור ציט ער אסאך זאכן צוריק. וואס איז א סידור די סידור? די סידור איז מער ווייניגער ווי זיי געזאגט ווי זיי געשריבן פאר זיין חסידים זאגן זיי ווי זיי זאלן זיך פירן למעשה. איז געוויסע זאכן וואס ער האט צוריק געצויגן, ידיעה'דיגע זאכן, וואס אסאך חסידים האבן געזאגט אז זיי נעמען נישט אן וואס ער האט צוריק געצויגן אין די סידור. וואס ער האט געשריבן אין די רב דאס האט ער גע'פסק'נט, שפעטער האט ער כאילו געזאגט וויאזוי זיין חברה זאלן זיך פירן, אבער דאס איז נישט די כאילו אזוי שטארק די הלכה ממילא האט מען עס נישט אנגענומען, I don't know if איך וויל נישט קיין חבדסקער זאל מיך הרג'נען יעצט פאר די מימרא, עס איז דא געוויסע זאכן, למשל דאס איז איינע פון די מחלוקת'ן וואס דא אסאך חסידים וואס האבן יא מקפיד געווען אויף די מגן אברהם און זיי האבן צוגעשריבן שולחן ערוך הרב, ווייל די שולחן ערוך הרב אין זיין הלכות שרייבט יא אזוי, so ס'דא אסאך פלעצער ווי זיי זאגן אזוי, אסאך אסאך שרייבן דא אז די הלכה איז אזוי ווי די גר"א, so it's easier, וועט אויסקומען אייביג ס'איז שפעטער. אבער פארשטייט זיך אז מ'רעדט דא פון א דאורייתא'דיגע שאלה, right, איז אויב א מענטש קען, דארף ער זאל ער פרובירן יא צו מאכן די מגן אברהם. צו ער דארף זיך אנשטרענגען צו מאכן א מגן אברהם צוזאמען מיט די ברכות, כאילו קריאת שמע וברכותיה, און איך וועגן דעם טון אפשר גיין דאווענען א מנין וואס ער וויל נישט דאווענען צו אזעלכע זאכן ווייס איך נישט, ווייס נישט אזוי ווייט, אבער כאטש at least דאווענען אויב א מענטש קען, זאל ער פרובירן אזוי און אזוי שרייבט, איך ווייס נישט אויב ער ברענגט דא, אבער אזוי שרייבן אסאך, למשל די צאנזער שרייבט אין זיין תשובה ספרים, ווי הייסט די, נישט דברי חיים, די קלויזענבורגער. בקיצור, קלויזענבורגער שרייבט אזוי, אזוי האבן זיך געפירט זיינע זיינע זיידעס, דברי יציב. און אסאך אנדערע שרייבן אזוי אז חסידים האבן זיך געפירט אז מ'האט יא פרובירט מקפיד געווען אויף די מגן אברהם. okay. זאגט די משנה ברורה ווייטער סעיף קטן ה, שהיא רביע היום, דאס איז א דריי שעה, דאס איז א פערטל פון די טאג, ואין חילוק בין ימות הקיץ שהיום ארוך ובין ימות החורף שהיום קצר, חושבין להיום לשתיים עשרה שעות, איך נעם אייביג די טאג, איך צוטייל עס אין 12 שעה, ולעולם חלק רביע מהיום, א פערטל פון א דעם טאג וואס דו האסט היינט טאג, if it's. 12 וועט עס זיין א קלענערע שעה ווי א פופצנדיגע שעה'דיגע טאג. איך נעם די שעה, די גאנצע טאג, און איך צוטייל עס, אפילו עס איז 15 שעה צוטייל איך עס אין 12. היז זמן קריאת שמע. לכן יש לזהר בימי החורף למהר לקרוא קריאת שמע מאחר שהיום קצר רביע היום קצר, ס'ווערט קלענער, פערטל טאג ווערט קלענער ווייל די טאג איז קלענער, איז פשט יעדע שעה, אויב די שעה, אויב די גאנצע טאג ס'איז ליכטיג נאר פאר 8 שעה, איז יעדע שעה וועט זיין ווייניגער ווי א ווי 60 מינוט אפילו. ובאמת בימי הקיץ צריך לזהר תוואי, דארף מען מער נזהר זיין די דרך בני אדם לעמוד בזמן אחד כמו בימות החורף. א מענטש מאכט זיך די זעלבע צייט ווען ער שטייט אויף. ואז כבר חלף ועבר זמן קריאת שמע, די צייט ווען מ'איז אויפגעשטאנען אינמיטן ווינטער איז צו שפעט, וואס איז same time. דכל היום גדול יותר זמן קריאת שמע ממהר לבוא. שוין, צריך לגמור כולה בזמנה. זאגט ער דא, מ'מוז ענדיגן די גאנץ קריאת שמע בזמנו. וואס איז גראדע גאנץ קריאת שמע? איז אזוי, אויבן האט מען שוין געהאט געזאגט, עס איז דא בעצם א כמה שיטות, ס'איז דא וואס האלטן די עיקר שיטה איז די ערשטע פסוק, ס'איז דא וואס האלטן די ערשטע פרשה, און דארט זאגט ער אז לכתחילה זאל א מענטש ענדיגן אלע דריי פרשות אויב ער קען, זאל ער פרובירן צו ענדיגן אלע דריי פרשות פאר סוף זמן תפילה. והמאחרין קריאת שמע, but וואס יא איז, אפילו אויב איינער האט let's say ווייסט אז ס'נעמט אים, ער איז א ערליכע איד און ס'נעמט אים let's say דריי מינוט לאמיר זאגן קריאת שמע, און ער ווייסט אז ער האט נאר איין מינוט left, קען ער נישט זאגן יעצט דערנאך, ווייל די ערשטע פרשה אדער די ערשטע פסוק קען ער עס זאגן און דאס איז קען זיין די עיקר שיטה וואס אפשר מען נעמט אן. והמאחרין קריאת שמע בשביל ציצית או תפילין טועין. ער האט נישט קיין תפילין מיט ציצית, און לכתחילה דארף מען זאגן תפילין מיט ציצית ווען ער ליינט קריאת שמע, ממילא ליינט ער נישט יעצט קריאת שמע, און וועגן דעם איז ער מאחר די זמן תפילה, איז די דין איז אז ס'איז א פראבלעם. אלא יקרא קריאת שמע בברכותיה בזמן בלא ציצית ותפילין, וכשיהיה לו יניחם ויקרא קריאת שמע או פרשה אחרת או מזמור תהילים, ואפילו אם ספק לו שמא יעבור זמן קריאת שמע, אפילו האט א ספק, איז גם כן אין להמתין על טלית ותפילין, אפילו פאר א ספק נאר, דאינו מעכב זה את זה, ס'איז נישט מעכב, אבל בלאו הכי אויב דו האסט עס יא, איז ימתין, דכל הקורא קריאת שמע בלא תפילין כאילו מעיד עדות שקר בעצמו, אויב דו קענסט עס ברענגען, קענסט מאכן זיכער דו האסט עס, מאך יא זיכער דו האסט עס, ווייל אז נישט, איז אזוי ווי ביסט מעיד עדות שקר בעצמו. אז וואס? אז מ'דארף זאגסט קשרתם לאות על ידיך און דו גייסט אפילו נישט מיט קיין תפילין let's say. ויש אנשים אחר זמן קריאת שמע בשביל תפילה בציבור. דאס איז א שאלה וואס אסאך מיין איך מענטשן האבן, זיי ווייסן אפשר נישט וואס צו טון. איך האב קריאת שמע זמן קריאת שמע אדער תפילה זמן בציבור, which is the right one? זאגט ער, וגם זה לא כדין. אויב ליין קריאת שמע ערשט, און ווארט נאכדעם פאר די עולם פאר פאר שמונה עשרה. על כל פנים זייער ליקרא קריאת שמע בזמן קודם התפילה לכוון לצאת בזה. כנ"ל בסוף הסימן מ"ו, במשנה ברורה עיין שם. ואין לאחר הקריאה לבית הכנסת בשביל הזקנים המאחרין לבוא ויצטרכו להתפלל ביחידי. ווארט נישט פאר אפאר אלטע מענטשן וואס זיי קומען שפעט צו דאווענען, און דו ווילסט נישט זיי זאלן דאווענען ביחידות ווארטסטו פאר זיי. כיוון שעל ידי זה יעבור זמן קריאת שמע. מיט מיט עס אדורך גיין קריאת שמע, און דארפסט נישט ווארטן פאר יענעם. ואין אומרים לו לאדם, מען זאגט נישט פאר א מענטש חטא, זיי א חוטא, בשביל שיזכה חברו, כדי דיין חבר זאל פארדינען. איז דא אויך זאג איך נישט, זיי נישט חוטא און יעבור את הזמן קריאת שמע, כדי דער אלטער מענטש זאל פארדינען און ער זאל דאווענען מיט מנין. שבת ויום טוב מצא מאוד לעבור זמן קריאת שמע מפני כמה דברים, אזוי ווי אסאך אונז אין אסאך פלעצער דאווענט מען שפעט, על כן חכם עיניו בראשו, לקבץ מנין להתפלל קודם, טרעף א מנין וואס דאווענט פון פריער און יא אין די זמן, על כל פנים לקרא קריאת שמע בזמנו, קודם שיעמוד קודם שיעמוד להתפלל עם הציבור כנ"ל בסוף הסימן מ"ו עיין שם בביאור הגר"א וביאור הלכה שם. now, ס'דא, אונז ווייסן אז ס'דא פלעצער ווי מ'האט יא זיך געפירט אז שבת דאווענט מען שפעטער, let's say, כ'רעד געוויסע פלעצער ווי מ'האט געדאווענט אפילו נאך, שפעטער מיין איך צו זאגן אפילו נאך זמן קריאת שמע, איז קודם כל קריאת שמע דארף מען זיכער דאווענען פריער, און אפילו סוף זמן תפילה איז דא אזא אלטע פראבלעם וואס מ'קען עס זאגן, וואס געוויסע פלעצער ווי let's say ראחמיסטריווקא, איך ווייס וואס, סקווער, ווי זיי האבן תירוצים, אבער I think מ'קען גיין ווייטער for now, מ'דארף נישט זיי פארענטפערן, יא, זיי האבן זיך זייערע חשבונות, ווען איז, קודם כל ווען איז סוף זמן תפילה ביי זיי, זיי, אסאך פון זיי ווילן טענה'ן אז 11 אזייגער, זיי האבן זיך א חשבון, ס'איז נישט סתם אבי געזאגט. נא, זיי דאווענען שמונה עשרה, זיי פאנגען אן אסאך מאל אפשר צען, אבער זיי מאכן זיכער אז 11 זענען זיי שוין נאך שמונה עשרה. אבער דארפסט פארשטיין, די ריכטיגע חברה דארט זאגן שוין אויך תהלים 2 שעה פארן דאווענען, so יא, פאר מען שרייט זיי אן, יא. שהיו מכוונין, שהיו מכוונין לקרותה. יא, אז וואס? אה, מען זאל ליינען קרי הנץ, די קריאת שמע פאר די נץ. right. כי עיקר מצות תפילה לכתחילה היא מעת תחילת הנץ. מדכתיב רעיך עם השמש כמתפלל כמאן סימן פ ט. ואם היה מתחילין לקרוא משיכיר את חברו, אויב וואלסט אנגעהויבן נאר פון מייקל מייקל פון משיכיר היה הרבה בין זה לשיר בין זה השיר לבין הנץ, אויב דו האסט אנגעהויבן זייער פרי, וואלט געווען א גרויסע הפסק צווישן דעם קריאת שמע מיט די נץ, והיה להם להתאחר אחר קריאת שמע להמתין עד שתנץ החמה, ולא היו סומכין גאולה לתפילה, כך היה מכוון לקרות הסמוך לנץ החמה לגומר מהנץ. so, אז דער ליינט די ווערטער דא, זעט אויס דא אביסל ווי זיין ווערטער איז, די עיקר איז די תפילה, נאר כ'ליין נישט קריאת שמע צו פרי, פשוט זאל איך סומך זיין. right, אבער ס'איז נישט אזוי פשוט, אזוי האט מען געזאגט, ס'דא מחלוקת וועלכע איז די עיקר, און און קען זיין ער איז גערעכט טאקע אזוי נעמט אן אפשר די רב אויכעט, אבער די רב זאגט אז אויב א מענטש קען זאל ער פרובירן צו דאווענען די קריאת שמע גלייך פאר די נץ אפילו ער גייט נישט דאווענען גלייך נאך די נץ. הנץ החמה היא שעה שהחמה מתחלת לזרוח בראשי ההרים מאוד, ומובטח לו שהוא בן עולם הבא ולא יזיק ולא יזק כל אותו היום, א גאנצן טאג וועט ער נישט ווערן ניזוק אזא מין מענטש, וואס דאס איז מענטשן האבן זייער שטארק ליב דעם לעצטן שטיקל, special אויב זיי האבן let's say טעג וואס איך ווייס ער דארף האבן א דין תורה אדער something, אדער court cases and then they try to use this סגולה וואס חזל זאגן, נישט קיין היימישע סגולה, וואס חזל זאגן שוין, איך מיין נישט איך האב שוין אוועקצומאכן היימישע סגולה, דאס איז א חזל. שיר שעה, דא געשטאנען אזוי, אז די שיר, שיר הנץ החמה היא כמו שיר שעה אחר קודם עלות השחר, so וואס איז די שיר שעה? okay, לאמיר נאר דא זאגן וואס שטייט, איך ווייס נישט אזוי אין די גרויסע נפקא מינה, ויש גורסים שיעור שעה, שיעור שעה, א צענטל פון א שעה, יא, ועיין ביאור הגר"א שכתב צריך לומר שליש עשר שעה, ועיין ביאור הלכה אז ס'מיינט לויט דעם מיינט עס 2 מינוט. וואס איז יא וואס איז very נוגע איז איז א איז א א שאלה sometimes וואס א מענטש האט, קען געשען, א מענטש, לאמיר ס'דא א ביאור הלכה אין מצוה מן המובחר. מצוה מן המובחר זאגט ער אזוי דארט, וואס אויב א מענטש וויל דאווענען ותיקין? יא, א מענטש וויל דאווענען ותיקין, אבער קען ער דאווענען ותיקין אן א מנין אדער נישט? ס'איז נוגע, I would say די שאלה אביסל אנדערש, ווי כ'מיין אז ס'קען זיין נוגע. א מענטש גייט אויף vacation, let's say לכתחילה דארף מען זוכן א פלאץ ווי ס'איז דא א מנין, ער האט נישט קיין מנין, יא? אדער צו פארן ביז א מנין געפינט, האט ער געמיינט ס'איז 5 מינוט, און ער געפינט אויס צו גיין ביז א מינוט און נעמען א שעה און א האלב. יעצט האט ער נישט קיין כח צו גיין ביז אהין, האט ער א עצה צו דאווענען ותיקין. איז די ותיקין א עצה? איז די משנה ביאור הלכה קען זיין ס'איז א עצה. וואס זאגט ער אזוי? ער זאגט אזוי, דע, דהזהירים לקרוא כותיקין, דער וואס געווענליך דאווענען ותיקין, איז מותר לקרוא ולהתפלל ביחידי אם אין להם מנין. מעג ער דאווענען ביחידות ותיקין אויב ער האט נישט קיין מנין. יא, so דא, משנה ברורה איז משמע דא, אז איינער וואס איז נזהר, that means his normal זאך איז, אז ער דאווענט אייביג ותיקין. אבער וואס אויב איך דאווען נישט אייביג, איז דא א אות דא, 11, איז דארף מען קוקן אין די back, אז די back ברענגט ער א מחלוקת גדולי אחרונים, און עס נוגע, אז אפילו איינער וואס איז טוט נישט אייביג ותיקין, איז קען זיין אויב היינט וויל איך דאווענען ותיקין, ווייל היינט האב איך נישט קיין מנין, איך בין אין דזשאהאנעסבורג, איך ווייס נישט ווי, איך טרעף נישט דארט קיין מנין, אבער איך בין vacation, איך האב נישט קיין פלאץ, קענסטו אויפשטיין דאווענען ותיקין, און דאס האט אזוי ווי א חשיבות, at least אזוי ווי א מנין, אזוי ווי ס'שטייט איינער וואס איז, אפילו די לשון איז אזוי, איז די רבי אלישיב מיט, כ'מיין רבי חיים קניבסקי שטייט דארט, זאגן אז דו קענסט אפילו ביסט נישט אייביג אזוי, און רבי שלמה זלמן זאגט אז נאר אויב דו האסט מינימום כאטש א געוויסע זמן ווען דו דאווענסט סיי ותיקין, לאמיר זאגן א מענטש וואס דאווענט יעדע ערב ראש חודש ותיקין ווייל ער פארט קיין מאנסי צו קברים, whatever, געדאנק, יא, איינער וואס האט אזא זמן, איז דעמאלטס קענסטו אויך. אבער אני שמעתי, איך מיין, אויב איך געדענק גוט, אזוי האב איך געהערט פון ר' אברהם גענוכאווסקי, און ער האט געזאגט אז מען קען מיקל זיין אזוי ווי ר' אלישיב און די אנדערע, ער האט געהאלטן. אז אויב א מענטש קען נישט האבן קיין מנין, ס'איז אים צו שווער, זאל ער כאטש דאווענען ותיקין, and איז וויכטיג like I said to know, איך מיין אויב פיפ מענטשן גייען אויף vacation ערגעץ און האט נישט קיין האט נישט קיין מנין זאל ער כאטש אויפשטיין גענוג פרי און דאווענען געשמאק מיט ותיקין, איז אויב איינער האט אויך, ס'דא נאך שאלות, אסאך שאלות מיין איך אין די back און איבעראל דא, זייער ס'איז זייער א באוויסטע שטיקל דאס, וואס נאך קען זיין א גייע, I don't remember so good, וואס איז זיין אויב let's say איינער דאווענט מיט א מנין און די מנין חלומ'ט זיך, let's say די מנין, ער דאווענט א ותיקין מנין אדער almost ותיקין, ס'איז נוגע ביי געוויסע, let's say די six thirty מנין let's say, וואס יא וואס געוויסע צייטן פאנגען זיי אן צו כאפן די מנין יא נישט, און די און די בעל תפילה decide וואס משוגע מען פליעט צו שנעל און ער זאגט ניין איך קען עס יא מאכן, אזעלכע געדאנק צו ער זאל דאווענען אליינס אן די מנין אדער נישט, איז אסאך זאגן אז טארסט נישט אוועק גיין אדער יעצט גיין דאווענען, דו שטייסט אין א מנין דעמאלטס זאלסטו נישט אוועק גיין דאווענען אן די מנין, ווייל דעמאלטס כאילו דו לויפסט אוועק פון די מנין דאס איז א שטיקל אזוי ווי א חוצפה דו לויפסט אוועק, אז דו גייסט דאווענען זיך אינדערהיים מיט די ותיקין איז א צווייטע זאך, ביסט דא און דו גיי פאנגסט אן צו דאווענען אליינס דאס איז ערגער, okay, א גרויסע גרויסע שכוח thank you so much.